warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hai, hai. Jumpa lagi bersama saya, Indo Kallong. Dan Indo Ruda. Tentunya di channel YouTube Iga Radio Barru dalam acara Kande Kande. Saat ini kita sedang berada di Mangkaca, Kelurahan Bontomatene, Kecamatan Segeri, Kabupaten Pangkep, tepatnya di Bakso Gaul yang lagi viral di Kabupaten Pangkep. Nah, jadi pastinya untuk yang sudah ke sini pasti tahu rasanya di, Indo Ruda. Bagaimana rasa baksonya, ayam penyetnya, lalapannya. Karena di sini ada banyak menu ya. Menu, tap. Indo Ruda. Nah, jadi untuk yang penasaran, langsung saja kita. Aji, mau tanya-tanya, yang recommended di sini apa? Oh, kalau yang recommended di sini adalah bakso sultan, bakso beranak, merana merona, terus bakso dari cinta. Wow. Indo, aga elo tapesangngi? Gaul dua, ayam lalapan manja satu. Ya, di sini juga ayam pelakor juga ada. Ayam pelakor. Iya, sama bakso tulang rusuk dua. Oke. Oke. Iya, makasih, Mama Ji. Iya, sama-sama, cantik. Oke. Jadi sekarang kita mau Pesanannya udah datang. Kita mau review dulu. Di sini ada, yang saya pesan itu adalah bakso beranak, bakso beranak merana merona. Nah, jadi di sini ada bihun, ada bakso kecil itu ada tiga biji, dan bakso besar isian telur satu. Kalau Indo Ruda? Ko iya, engka anunna, age, bakso loppona siddi, bakso biccu'na eppa, engka anu ye, pappeppe'na, palu-paluna. Bentung? Bentung. Bentungna? Heeh. Wih, maloppo. Maloppo, maloppo di. Sibawa engka, oh, tahu isinna. Tahu isi. Tahu isi 10. Sibawa engka to mi putena he. Heeh. Kampe tu, Indo. Oh, iya di. Aga tosi? Bakso Gaul. Bakso sultan. Bakso sultan, ya? Bakso sultan. Aku ide nasengnge tau, Mama Aji onna, bakso sultan paket komplit na. Oh iya, ga. Paket komplit na. Engka tello'na, tahu isinna. Aganne de? Wih, manu anu ye, manu pura. Daging. Daging manu pura, pura age. Pura nasu. Iya, ketoni onna bihunna, pokokna lengkap rekeng. Oh. Aga tu udah reda. Tampil dulu. Kayak manu, manu to, manu to. Manu. Manuna, manu aga rasanna ya? Manu, ayam penyet pelakor. Oh, ada, ada, ada. Mapesse kaparo. Mapesse. Aga te, aga te. Anu ya, bodo-bodo jenno. Oh, bodo-bodo jenno. Iya, sibawa tempe, tempe jenno. Silice kasi. Silice. Tapi maloppo manu tadi, maloppo, bungana. Heeh. Aro. Katampe te, kasona. Oh, engka so'na, Pak? Nah, sibawa engka to nanrena. Nanrena. Jadi, magan, langsung ni kapang ni? Langsung ni. Idi jolo. De'na juga napake pecce aga to. Original na, original. Sebelum icoba maneng yanrewe, mabbaca doa ki dolo. Yo. Ayo. Nih, nih. Oke, langsung saja, guys. Dicoba, dicoba. Sebentar. Maraga. Rasa tanta. Coba nih, coba nih, gini. Jadi, iya. Coba gini. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, cepat mah, lunra'na. Marasa tanta. Namu de'na kapang itambai pejje aga di. Iya, de'na. Pokoknya pas-pas nih rekeng untuk lidah-lidah orang Indonesia. Pas-pas tidak pejje. Nah, makanya kakaknya kapang kok tambah-tambah ada di. Tambah cella-cella. Manre matu sikku. Iya. Iya, utarongi. Ladang. Ladang. Tarima pisse-pisse. Cedde'na. Supaya macella-cella rekeng to. Makanya kapang itambai tu anu, kecap. Supaya kata rekeng manis-manisna. Pada rekeng Indo kalau manis. Manisna malotong. Anu, hitam manis. Tambah te bali bolana kecap. Oh, bali bolana kata? Iya, bali bolana. Cedde'na ladana, pa kan anak ada tumis itu. Oh, iya. Ih, weh. De' melo tataroi pakkecci-kecci. Acukka, acukka. Pakkecci-kecci na. Supaya marasai tanta. Coba ditambah. Namu tu de' tambai pakai. Kita bawa nih, dokal lo. Makecci. Oke, langsung saja, guys. Buka dulu. Iya, aduh. Ini. Waduh, waduh, waduh. Saya lihat deh. Saya lihat. Buka jolo ya, Ini, iya. Buka jolo. Dan beranak. Sesari jolo. Duh, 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 duh. Meleppu amma. Sesari jolo. Sekedar makkunrai, orane kali sana. Oh. Alhamdulillah. Bih, aga. Makkunrai. Makkasa makkunrai. Makkunrai. Coba gini. Pompa paita. Malunra, malunra. Aku biasanya ya Indo Roda. Aku mappesakka bakso. De' upake mi. Tapi ya, he, de' mi naita. Lain ini. Oh. Mi anu. Bihun, bihun. Iya, mi putih, guys. Jadi, naseng itu mi putih. Mi putih, mi putih. Ya, ucoba to ya, kan, ucoba ya. Coba, guys. Marepue. Marepue. Ih, engka na ikko'na. Hah? Engka ikko'na. Ikko aga? Ikko'na. Ikko'na manu ga? Oh, malampe-lampe. Engka lalenna. Iya, iya, iya. Coba nih, guys. Kandenya jolo. Untuk yang pecinta kande-kande, mari merapat. Oh, engka lalenna ya. Buku. Tulang. Ini coba jolo. Langsung. De' naulle tabbukai. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Ada kecap. Manyameng? Macenning na marasa. Full daging. Baksonya full daging deh. Paham nggak? Marasa metto. Marasa, marasa. Sibuk-sibuk Mama Aji. Bukan main pelanggannya. Dari Sabang sampai Merauke. Mantap, mantap. Tisu ta jolo. viral ini. Coba, coba kayak bakso anu nah. Bakso gaul. Bakso gaul nah. Coba manuk nah. Bagaimana? Kenapa tuh sedih? Engka ayam rica-ricanya. Ayam rica-rica? Ayam rica-ricanya. Engka to, ko meloki pakai ketupat. Burasa. Pada mestoki. De' melo. Burasa massulapa dua. Massulapa dua. Kasih polota. Nai burasana, na lebba. Lagi na tanggulunna Indo Kallong. Massulape, massuajang. Coba deh. Iya, Pak, mau. Iya. Nggak ada ketujuh. Apa mau dibungkus atau makan di sini, sayang? Ya. Ini burasanya. Manyameng mettong bela. Coba di burasanya. Kasih campur kuahna. Kafe, kafe, kafe. Iya, utaru kue. Kafe, kafe. Oke, baksona. Udah, udah. Oh, belum mau. Pesenna. Cedde minung keca. Cedde minung wae keca. Engka lalenna. Oh, bakso urat. Bakso urat. Aga lalenna ro? Oh, iya. Iya. Seddi mani bakso biccu. Coba nih. Oh, mantap. Kapuseng. Tambah ki, bro. Pesse. De' gaga kaca? De' gaga kaca. Kuanre tahu isina. Bah, manganga ka iya? Iya. Tambah kecap. Menang. Ya, nulle ni buka baksona. Belah, belah. Belah. Sesari, sesari. Sesari. Ih, engka daging rasanya. Ini tuh lemak-lemak nih, kalau itu. Buku. Buku ya, buku. Mega rusukna, tulang rusuk cinta. Mega rusuk. Mega rusukna. Rusuk. Tulang rusuk. Anrepi, anrepi. Kurang kapan? Oke, teman-teman, eloki manre pelan-pelan. Di, ko minatki, loki mai. Makanja recommended ladde. De'na nulle mappau, mapessei. Jadi, pokoknya dari 10 per 10, sisebbu nilai. Wih. Enak. Jadi, sekian dulu videona, di. Turun di pusat. Kan pokoknya manyameng, guys. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hai, hai. Selamat datang. Jalo, jalo, jalo. Jumpa lagi, jumpa lagi, jumpa lagi, jumpa lagi. Satu. Oke nih. On terus. Dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hai, hai. Jumpa lagi bersama kami, tentunya bersama saya Indo Kallong. Indo Duda. Nah, tentunya dalam program acaranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hai, hai. Jumpa lagi bersama kami, tentunya saya Indo Kallong. Indo Ruda. Dalam acaranya Kande-Kande di channel YouTube Iga Radio Barru. Kande, kande tidak ada tadi begitu. Iya, iya. Terbang.